မီးလျင်လောင်ပြီးဘေးကြီးရှိက wottapayit အောင်ဟိတ်သရဇယ် မီးဘေးပျက်၏လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အန္တရာယ်မီးဘေးကင်းဝေးစေရန် ဝတ္တသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbhattaṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yatthatejena dāvaggi mahāsattaṃ vivujjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamuuttāya tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate maccamā pajalito sikhī, vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi esā me saccapāramī. Vuṭṭhāsuttaṃ vorakkhattu. Vuṭṭhāsuttaṃ ဝတ္တသုတ် ပရိတ္တရား ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတု အမာခံ ပရိတ္တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhattu ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ မီးဘေးအဖြာဖြာကင်းဝေးကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ Pūreṇṇaṃ bodhisambhāre nibbhattaṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yatthatejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjaye. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamuuttāya tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate macchaṃ mahāpajjalito sikhī, vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, esā me tissapāramī. Vuṭṭhāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pūreṇṇaṃ bodhisambhāre nibbhattaṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yatthatejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjaye. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamuuttāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Sahatisse gatimachaṃ mahāpajjalitosikhi vijjesihi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, esā me tissapāramī. Pūretaṃ bodhisambhāre nibbataṃ vaṭṭajātiyaṃ, yatha tissena dāvaggimasaṭṭhaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissagiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamavassāya tissagiriyamakkhataṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sahatisse gatimachaṃ mahāpajjalitosikhī, vijjesihi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, esā me tissapāramī. Vaṭṭasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မီးဘေးကင်းဝေးစေတတ်သော ဝတ္တသုတ်တံ ဝတ္တပရိတ္ နာယူကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ vaṭṭajātiyaṃ, yattha tejena dāvaggimasaṭṭhaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissagiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamavassāya tissagiriyamakkhataṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sahatisse gatimachaṃ mahāpajjalitosikhī, vijjesihi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, esā me tissapāramīti. Vaṭṭaparittaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Vaṭṭaparittaṃ. Nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ vaṭṭajātiyaṃ, yattha tejena dāvaggimahasaṭṭhaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissagiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamavassāya tissagiriyamakkhataṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sahatisse gatimachaṃ mahāpajjalitosikhī, vijjesihi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, esā me tissapāramī. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ vaṭṭajātiyaṃ, yattha tejena dāvaggimahasaṭṭhaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissagiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, Tissabalamavittāya tissākariyamaggaṃ. Santi pakkhā appatanā santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sahatisse kate macchaṃ mahāpajjalito sikhī vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, esā me tissapāramī. Vettāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Vettāsuttaṃ ārojathāya vo rakkhatu. Pūrentaṃ bodhisabhāre nibbataṃ vuttacātiyaṃ yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivuccayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisso seyyanuddayā. Tena tissena kāhāmi tissākariyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine tissabalamussāya tissākariyamaggaṃ. Santi pakkhā appatanā santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sahatisse kate macchaṃ mahāpajjalito sikhī vujjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, esā me tissapāramī. Vuttasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Vuttasuttaṃ. မီးဘေးမှ ကင်းဝေးတဲ့အရပ်ကို ညွှန်ပြကာ သုံးလောကထွတ် မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်မြတ်သည် တပည့်ကြီးရှင်သာရိပုတ္တရာ ဟောပြတော်မူအပ်သော ဝတ္တသုတ်ပရိတ်တော်မြတ်သည် ဝါ ဝတ္တသုတ်သစ္စာတရားတော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစားနှင့်အားဖြင့် ပရိတ်တရားတွေကို နာကြားကြကုန်သော သင်းသူတော်စင်အပေါင်းတို့အား ဝါ သင်းသူတော်စင်အပေါင်းတို့အတွက် မီးဘေးအစရှိတဲ့ အန္တရာယ်တွေ ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့်စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ modayoniyaṃ, yena sabbe tārakā sattavanesarā, sirasā vāyamantāpi neva sekkhentu kantituṃ. Brahmamātā agataṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sammādhamme, te ve namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rate. Ye brāhmaṇā vedagu sammādhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī, morā parittaṃ āroccathāya vo rakkhatu, morā parittaṃ nirantarathāya vo rakkhatu. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ vuttacātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivuccayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisso seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjetvā dhammabalaṃ dhāretvā pubbake jine. Tissa-balamavaḍḍheyya tissa-kiriyamaggahaṃ. Santi-pakkhā appatanā santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Tādisehi kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī. Vujjeti soḷasa-karetāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi, esā me tissa-pāramī. Vuttaparittaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Vuttaparittaṃ nirantaratthāya vo rakkhatu.